Shalom, shalom, peuple de Dieu. Wajua Israel walipotoka Misri, kila mara walipokuwa naona obstacle walikuwa wananungunikia Musa, mpaka wanafika mkiwango cha kusema ke Musa, jua nini unatutosha Misri, unakia tuacha tukufia hapa kwenye hakuna makaburi. Bien-aimé, Israeli wananungunikia Mungu, wananungunikia Musa. Abo njo wenye Mungu anatosha mu mateso. Hawakumbuke mateso walikuwa nayo katika mji wa Misri. Njo wananungunikia tu Mungu, ule Mungu mwenye aliwapatia mikate kwenye hakuna boulangerie. Njo wananungunikia tu ule Mungu mwenye alibavusha ku bahari ya Shamu. Wananungunikia tu Mungu, njo ule Mungu aliwapatia maji ya kunywa. Bien-aimé dans le Seigneur, mbele uanze nungunika, ona kwanza kwenye unatoka na Mungu. Ona kwanza ni mangapi Mungu amekutendea. Unajua ingine kwake jaribu kipimo cha imani. Unajua jaribu inageukaka jaribu gisi unavyojikamata mwa ile jaribu. Muda mwingine wanasema jaribu yani ni mulango wa baraka. Bien-aimé dans le Seigneur, angalia sasa kwenye unatoka wapi. Ndiyo unaweza nungunika, kumbuka uko unanungunika, kumbuka kwenye unatoka na Mungu. Unanungunika, kumbuka pumzi nayo. Wengine wanapumua pumzi ya kuuza. Unanungunika, wenda una sante, wengine sante hawana. Unanungunika, Mungu amekupa shule, amekupa diploma. Wengine wametafuta diploma, wamepanda vilima kutafuta diploma. Na muda mwingine wameikosa, wamechoka, wamesema matasoma masomo tena. Unanungunika, mahali umepata ndoa. Wengine sai wangali wanaitwa washangazi kunyumba. Jina zao zimeshavutwa, lakini wanaitwa shangazi kunyumba. Unanungunika, sante unayo, wengine habana sante. Wewe peke tembea hata hospitalini utaona wagonjwa, utasema Mungu pewe sifa. Tuache kunungunika. Kama leo abitike, jana bilitika. Leo abiendeke, jana biliendeka. Juu tukose leo, njoo tuanze nungunika. Pendo katika Bwana, yote ni mapito, yote yatapita. Ile uko na shida leo itapita. Amini tu Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu hatakuacha. Barikiwe na Bwana. Amen.